faalogologo ma faasilasila i lau silafia. Faatalofa atu i lenei foi taeao i lau maimoa faafofoga i luga o TV Talasi ma le Leitio Talaave, taeao lenei o le Aso Tofi. Alo mai e tatou tala mai Samoa nei, aua foi le aso. Ua faailoa le manatu o le Sui Fofoga Fetalai, le Tofa Nafoitoa Talaimanuketi, i le fono a le Palemene i le aso ananafi, i le mataupu faatatau i ulugalii ia ua faamalolo ma le Matagaluega o Leoleo, ona o le Tulafono lea ua faamalosia e faasa ai ona faigaluega faatasi se ulugalii po o se aiga e ala i se tamā po o se tinā ma le fanau i le Matagaluega o Leoleo. O le ala o le manatu o Nafoitoa, ona o lea ua faamalosia le Tulafono, peitai e le o i ai ni faamanuiaga tau seleni o maua e i latou ua tuua nei le Matagaluega, faataitaiga, o se totogi faaiu, pei ona i ai foi isi tagata faigaluega pe a maea mai se ofisa, se'i vagana ai ua faamalolo faamalosi ona o se solitulafono. O le Tofa Nafoitoa, e toalua ona alo o lo o i le Matagaluega o Leoleo, o lona atalii ma lona toalua, le tamaitai o Monalisa Keti, lea o lo o avea nei ma Sui Komesina le tumau i le Matagaluega o Leoleo. O le manatu o Nafoitoa, sa tatau i le Malo ona saili nisi galuega mo i latou nei, ona e tatau ona silasila i tulaga o aitalafu e totogi ai ia tagata. O ia manatu na faasalavei lea e le Minisita Lagolago o le Matagaluega ia Peseta Vaifou Tevaga, ma ia faapea mai ai, o le Tulafono lea e le o se Tulafono nei, o se Tulafono ua leva lava ona i ai, ma o lo o i ai i lalo o le Tulafono a le PSC. O lona mafuaaga o lea Tulafono, ona ua tulai mai ai vevesi i le Matagaluega atoa ai ma le faaituau. Sa toe tulai atu Nafoitoa ma faapea, e malamalama gofie lava le Tulafono, peitai e tatau lava ona toe tagatagai le Malo. O le isi foi itu o lo o i ai lape, ona o lea ua manatu e faatino lea Tulafono i ulugalii faaipoipo, ae pe faapefea la ulugalii faapouliuli ma i latou o lo o faia faiga uo i totonu o le Matagaluega. O lona lea manatu, e le faavaea lea ituaiga Tulafono, ma e le o atoatoa foi. O le masina ua mavae atu na faamavae atu ai le Alii Komesina o Leoleo ia Fuiavailili Egan Guile i le toa 23 o i latou ua faamalolo nei, ma sa faaalia lava le le fiafia o nisi ua aafia i lea suiga. Peitai e le o mamao atu na tuuina atu ai foi e se tasi i se nusipepa i totonu o le atunuu se tusi i le faatonu e faapea, o lea ua faamalolo isi, ae o alo o le tofa Nafoitoa lea o lo o faigaluega pea, ma na taua e faapea o le atalii o lo o i ai i galuega i Sudan, ae o lona toalua le tamaitai sui komesina o lo o galue pea. Pe o le a la se faatatau a le Minisita i lea tulaga, ona a tuutuu atu lava i le tulaga o Tulafono e le o talafeagai. Ae o tala salatua e faapea e uma mai loa le galuega a le atalii o lo o i Sudan, ona malolo loa lea e le toe faigaluega. E ui i lea o lo o faapea mai lava nisi, ua faamalolo nei e le o talafeagai lea faiga. I nisi o tala, ua valaau atu nei le Alii Palemia o Samoa le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le Failautusi o le EFKS, le Susuga i le Alii Faifeau ia Vavatau Taufao, ina ia fai lana galuega. O le manaoga o le Alii Palemia ia faailoa atu e Vavatau i faifeau o le Ekalesia faapea le au toeaina, e le faatali le Malo mai le faatinoina o le Tulafono ua maea pasia. Ua faia ia faiga e le Taitai o le Malo ona o manatu na laga i le Maota i le vaiaso nei e le sui faipule o Gagaifomauga 3 ia Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt. O le autu o le manatu o Laauli ia taatia le faatinoina o le aoina o lafoga a faifeau seia maea le fono i Malua, ona tuuina atu lea o se tali mai le Ekalesia. Peitai e teena e le Alii Palemia ia tulaga ma ia faapea mai ai, e palasi lava le Tulafono i luga o le faifeau, ma o lana talosaga i le Failautusi o le Ekalesia e fai lona tiute o le faamalamalama atu i le au toeaiina e le toloa le Tulafono ua maea pasia i le talosaga ua tuuina atu. Ae po o a foi nisi toe tolo, o lea na pasia mai le Tulafono ia Iuni o le tausaga ua mavae, ae o lea faatoa faamalosia ia Ianuari o le tausaga nei. Pe le i lava lea taimi e tagatagai ai le Ekalesia i lea mataupu. Sa faaalia foi le manatu o le Fofoga Fetalai o le Maota, le Afioga ia Leaupepe Taimaai Ono Toleafoa Faafisi, ma ia faapea mai, o lenei mataupu ua leva ona faatalanoa ma fuafua mai. Sa tele foi faamalamalamaga na tuuina atu e le Alii Palemia i taimi ua tuanai, ma ua pasia foi le Tulafono. E na o le toatasi foi lava le sui faipule na na teena le mataupu, o le sui faipule mai Vaimauga i Sasae. Ma na toe faamanatu ai e le Fofoga Fetalai le tautoga na faia e le Maota e sui faipule uma, e tatau la ona faatino le latou galuega o le faailo ma faamatala i a latou Ekalesia. Sa saili atu se faatalanoaga ma le Failautusi o le EFKS, le Susuga ia Vavatau Taufao, peitai e le i manuia. O le maliu faafuasei ai o le alii taitai leoleo ia Maotaoalii Kaioneta Kitiona, o se tulaga faanoanoa tele lea i le Matagaluega o Leoleo. Na maliu Maotaoalii i se gasegase faafuasei a o feagai ai ma le tiute i le tauaveina o le pusa maliu o le matai o le musika i le atunuu, le Susuga ia Ueta Solomona, i le amataga o le vaiaso. I se pepa o faamatalaga na lafoina mai i le Matagaluega o Leoleo, o lo o taua ai le tuua ai o galuega e se tasi o alii taitai leoleo galue faamaoni ma le lē faalogologotiga. O lo o taua e faapea o taimi faapenei e toe tilotilo ai le Matagaluega i galuega a se tasi ua 20 tausaga o faigaluega i le Matagaluega o Leoleo. O Maotaoalii na amata i le Matagaluega o Leoleo o galue ai o se alii fuimu. Mulimuli ane ai siitia lona tulaga ma galue ai galuega i totonu o le Ofisa o le Komesina, o le Vaega o Taavale Afi, o le Auaunaga Lautele, o le Ofisa e feagai ma mataupu faatatau i le va ma le atunuu, o le Vaega o Sauaga i Aiga, atoa ai la ma le Faauluuluga o le Ofisa i Faleata e pei ona maliu maota o ia tauaveina. Sa avea foi o ia ma sui sooupu o le Matagaluega o Leoleo i le va ma Ofisa Faasalalau ma le au tusitala i le atunuu. Na galue foi i le tausiga o le filemu i pulega a Malo Aufaatasi, ma e iloa lea alii i le naunau i lana galuega, atoa ai ma le aganuu, faapea le tausiga o lona aiga. Ua tuuina atu nei la ma faamaisega mai le Matagaluega o Leoleo i le tinā ma le fanau, aemaise aiga o Maotoalii ua motusia le mafutaga ona o le maliu. O lo o sailia nei e leoleo se alii i le fesootai atu lea i se faalavelave ona o se faaoogalima. O aso nei noa 47 tausaga le matua o le soifua mai le afioaga o Lefaga ua i le lisi nei o tagata o lo o manaomia e leoleo i le atunuu. O Noa o lo o aafia i se mataupu sa tulai mai ai se faalavelave o lo o taoto ai nei se tasi i le falemai i Motootua i se tulaga tigaina tele. O lea faalavelave na tulai mai i le afioaga o Letogo. Ua faailoa e le sui sooupu o le Matagaluega o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, o so o se tasi o iloa se mea o i ai Noa, e tatau ona faailoa atu i leoleo. O le taumafai e faalafi ma nanā faamatalaga i se nofoaga o i ai le alii, o le a aafia ai se tasi o ia faia lea tulaga i le Tulafono. Ua talosagaina ai nei e le Matagaluega le atunuu mo se fesoasoani i le sailia ai o lea alii. Ma le tala mulimuli, ua mafai nei e le Iunivesite o Samoa ona aoaoina le faailoga tikeri i polokalame faatusitala. Ua faamauina lea tulaga i tala faasolopito i le Iunivesite, aua o le agaga e pei ona taua ananafi, o le taumafai e siitia le tulaga o aoaoga, tulaga o faasalalauga ma tusitusiga. Sa faafetaia le sao o le Ofisa Faasalalau uma i le atunuu i le taumafai e tuufaatasi lea polokalame. Ua i ai foi ma upega tafailagi ua faaigoaina i le Samoa Beat, o le a mafai ai ona faasalalau galuega a fanau o le a aoaoina i tomai faatusitala. E 3 tausaga e tauaveina ai le tikeri ma e 9 mataupu o le a tauaveina ai, ma e vaevaeina i kuata taitasi ua i ai. O le a fesoasoani mai foi le Iunivesite o James Cook mai Ausetalia e ala lea i le aumaia o faiaoga aua le aoaoina o ia polokalame mo fanau a le atunuu. Tala ia o maua atu mai Samoa nei mo le Aso Tofi, pe foi o tatou i ai ia i le louloua o le tau i Samoa nei. Ia, ae o lo o agalelei mai pea le Atua, talitonu le manatu o le a tatou toe feiloai ia taeao ia i sona faaopoopoga e mo le taimi nei, manuia galuega o le aso. Soifua ia.